no vabbè mi sta scendendo il sangue dal naso ma che cazzo poi questa qua non è la narice che mi esce sempre ma faccelo cazzo cazzo stiamo inguaiato no vabbè allora raga c'è questo è un disagio perché forse mi devo operare se mi continuo a scendere il sangue dal naso qua ma no ho paura raga mi sto scendendo su tutte e due amore no no